kan sifah in tu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte Cun a ṭha dah Nunnak tampi um lo in Nak le tukforh kan huam maw? Hnahnawhnak in kan um dah? Kan lungpil ti rawk hi hlah seh. Pathian sinah thlacam. Sifah muahnak kha an cang tu. Hawi khua zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh Pathian sinah thlacam u. Zaang ngei lomi kan si cio. Kan thil kha aa rit tuk dah. Kan chan kha kan thok pah ko lai i Bawipa cungah kaa lawm in cun tu chun caan ah biakinn thiang rak phan khomi cun tu unau nan zapi te cungah kaa lawm i online in kan telpi ding tu nan zapi te cungah zongah khan lawmnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik te ah vun chim ka duhmi si. Nihin cu a sunglawimi na thiang ni Bawipa ni a si. Nihin ni ah a bik i Bawipa sinah lawmnak bia chim hna u si law a tha in kan duh herhmi thluachuah vialte Bawipa sinah hal ṭhan u sih ti kha a vun sawm kan duhmi hna a si. Bawipa thawngin nihin zarkhel 24 nak zong kan phan ṭhan. Bawipa sinah lawmnak bia kan chim hna lai. Nihin kan caan kan thawk hlan te ah khan camhmannak program kha tawifiannak te kun thanh lai. A ṭhengmi te kha um pah caah khan theihternak kun tuah ṭhan lai i canṭaitu ah keimah Matthew Mang Lian Sang ka rak si lai. Voikhatnak Baibal rel le sam kha Lucy Hram Iang nih a kan relpiak te lai. Voihnihnak Baibal Andrew Ni Thang thawngṭha kan chimtu ding kha Sia Steven rak si lai i thlacam piaknak le thawngthannak lei khan rak si te lai. Mah bia kha nihin tuchun ah kan cahmannak ding te si lai timi te kha tawi tein fiannak ka tuahmi si. A si ahcun Bawipa ṭihzah bu in kan zapi te khuabi in hramthawk thla kan cam hna lai. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Bawipa thlacamnak. Vancung um kan Pa, na min thiang ko seh, na pennak rung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Kan herhmi rawl kha nihin kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaithiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualhrawnak ah phakter loin ṭhatlonak. chungin kan kham tuah. Amen. Maw Mary i lawm ko, na khat i Bawipa cu nangmah sinah a um. Nang cu nu vialte lakah thluachuah hmuhmi na si i na chungchuak Jesuh kha thluachuahnak a hmu. Mithiang Mary Pathian nu kannih misual kha tu le kan thi lai caan ah thla kan campiak tuah. Amen. Sunparnak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau cungah um ko seh. Hramthawk lio caan bantukin atu le a zungzal um ko seh. Dong loin. Amen. Lamkaltu pawl zumnak bia. Zeizong tuah kho, van le vawlei sertu Pa Pathian kha ka zum. Thiang Thlarau in a pawi i ngaknu thiang Mary nih a hrinmi Pathian Fapa ngeihchun kan Bawipa Jesuh Khrih ka zum. Pontius Pilat kut ah sifai in vailam an tah, a thi an vui. Hell ah a ṭum i ni thumnak ah mithi sinin a tho ṭhan. Vancung ah a kai i zeizong tuah kho Pa Pathian kam ah a ṭhu. Khi hmun i mithi le minung bia co ah a rung ṭhan lai. Thiang Thlarau a thiang in Catholic Bupi, mithiang mi pumkhat sinah sual ngaithiamnak, pumthaw ṭhatnak le Amen. Zumnak thlacamnak. Maw ka Pathian, nangmah kha kan zum i na bupi cawnpiaknak vialte kha ka zum dih. Zeitintiah nangmah chim bia sin bia cu a ding. Ruahchannak thlacamnak. Maw ka Pathian, lei cungah lalbawmnak le vancung ah zungzal hmuh awkah a ka khamtu Bawi Jesuh Khrih thawng ka ruahchan. Zeitintiah na rak kan kham cang i na bia cu hmun zungzal. Dawtnak thlacamnak. Maw ka Pathian, nangmah cu na ṭhat tuk caah zeizong vialte nan kan dawt. Nangmah caah ka innpa kha keimah pum bantukin ka dawt hna lai. Pathian Nawlbia pahra. Keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Keimah hlei in Pathian dang kha zum in na bia lai lo. Na Bawipa Pathian min kha sasernak in vum hang hlah. Pathian kha thianter philh hlah. Na nu le na pa va upat hna. Lai va nawng hlah. Nu le pa sualnak tuah hlah. Va philh hlah. A hman lomi tehte va hlah. Midang nuva kha va hngal hlah. Midang thil kha va hngal hlah. Bupi nawlbia paruk. Zarhpi ni le biaknak puai ni ah Missa an ngai lai. Kum khat ah a tlawm bik ah voikhat ta sual ṭhatnak nan hal lai. Bawi Jesuh thawhṭhan ah a tlawm bik ah voikhat tal Bawipa thi le sa nan ei lai. Sa le rawl ni ah nan ulh lai. Bupi rianṭuannak ah nan bawmh lai. Ṭhitumnak kha unau caan lio ah nan tuah lai lo. Kan zapi kan dir hna lai. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Kan Bawipa Jesuh Khrih ve ngaih zaangfahnak, Pa Pathian dawtnak le Thiang Thlarau hawikomnak cu nanmah he um ko seh. U le nau hna, a thiangmi biaknak tuah awkah aa tlakmi kan si nakhnga kan sualnak kha phong cio hna u sih. Zaka khat chung kan umkalnak ah kan tuah sawmi kan ruah sawmi vialte kha Bawipa sinah ngaihchih in ruah ṭhan in nihin tuchun kan peihsannak ah doṭami si nakhnga kan sualnak kha i ruat hna u sih. Zeizong tuah kho, Pathian sinah le nangmah sinah u le nau hna, ka ruahnak, ka hmurka, ka tuahnak le ka ṭum in ka sual tuk hringhran tiah a ka phuan. Keimah palhnak in, keimah palhnak in, keimah ngan bik palhnak in ka sual cang. Cucaah thluachuahnak a hmumi a zungzal ngaknu thiang Mary, vanmi hna le mithiang vialte hna le u le nau hna, nanmah kha kan Bawipa Pathian sinah thla kan campiak u tiah kan nawl ko hna. Zeizong tuah kho Pathian nih kan zaangfah sehlaw kan sualnak ngaithiam in zungzal nunnak ah kan hruai ko seh. Amen. Bawipa rung kan zaangfah ko tuah. Bawipa run kan zaangfah ko tuah. Khrih rung kan zaangfah ko tuah. Khrih run kan zaangfah ko tuah. Bawipa rung kan zaangfah ko tuah. Bawipa run kan zaangfah ko tuah. Cungchin Pathian sinah thangṭhatnak um seh. Lungthin ṭha cungah na daihnak tlung cang ko seh. Liannganmi kan Pa Pathian, zeizong tuah kho siangpahrang, nangmah lawng kan in conglawm, kan in chimthiam, kan in bia, na min thangṭhatnak caah lawmhnak kan in pek. Pa Pathian ngeihchun Fapa, kan Bawipa Jesuh Khrih cu leicung sualnak kalpitu Pathian Tuufa kan Bawipa, kannih kha kan zaangfah tuah. Pa Pathian aw lei ṭhumi kan thlacamnak kha Bawipa rak cohlang ko. Zeitintiah nangmah lawng kha a thiang bik cemmi na si. Nangmah lawng Bawipa na si. Nangmah lawng sang bik na si. Maw kan Bawipa Jesuh Khrih, Thiang Thlarau he hmunkhat in kan Pa Pathian sunparnak chungah. Amen. Thlacam u sih. Zaangfahnak le dawtnak he a tling i zeizong vialte a tuah khotu a zungzal hmunmi kan Pa Pathian, kannih na fanu le na fapa hna cu nangmah bia awkah hika ah kan in pum. Kan in pum. Kannih cu thazaang a dermi kan si i harnak le sifah retheihnak a phunphun a tongmi kan si caah zaangfahnak in rung kan zohkhenh ko tuah. Pum le lungthin dam le lawm tein kan um khawh nakhnga le daihnak le hnangamnak he na duhnak kha kan tuah khawh nakhnga na vel laksawng kha rung kan pe ko law zungzal nunuamnak vancung ram phan aa tlakmi kan si nakhnga rung kan bawm ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in kan in hal. Amen. Voikhat Baibal relnak. Tuzing a voikhatnak Baibal kan rel hngami Isaiah a ngan 50 a hme 4 in 9 tiang rak si lai. A biatlangpi Bawipa sal cu nawl a ngai. Bawipa Pathian nih chim awk kha a ka cawnpiak caah tha a bami kha thazaang ka pek khawh hna. A ka cawnpiak ding theih kha zing fate in a ka hngahhlangter. Bawipa Pathian nih hngalhthiamnak a ka pek caah amah cu ka do lo i ka pialtak fawn lo. A ka tumi kha ka keng ka chit ko hna. An ka serhsat tikah ka kham hna lo. Ka khahmul an ka phawipiak i ka hmai i cil an ka chak ah khan zeihmanh ka ti hna lo. Asinain Bawipa Pathian nih a ka bawmh caah an ka serhsatnak cu zeihmanh ah ka rel lo. An ka serhsatnak in khawhnak caah cun ka hmai cu ṭeklung bantuk ka siter. Bawipa cu ka pawngah a um caah ningzahnak ka phan lai lo ti kha ka hngalh i ka sual lo kha a langhter lai. Taza a ka cuai ngamtu an um hnga maw? Tazacuainak hmun ah kal tuah u sih, sual cu ka puh tuah seh. A ka ṭanhtu cu Bawipa Pathian hrimhrim kha a si. Cucaah aho nih dah sual an ka phawt khawh lai? Taza a ka cuaitu vialte kha an lo lai. Rungrul nih a eimi puan bantukin an lo lai. Pathian bia a si. Salm chawnhlehnak. Cucaah cun Bawipa hmaiah kaa chok kho i a nungmi hna sinah khua ka sa rih zulh awk. Bawipa hmaiah kaa chok kho i a nungmi hna sinah khua ka sa rih. Bawipa nih ka thlacamnak kha a ka ngaihpiak i a ka theihpiak caah Bawipa cu ka dawt. Amah ka auh fate a ka theihpiak zungzal zulh awk. Cucaah cun Bawipa hmai ah kaa chawk kho i a nungmi hna sinah khua ka sa rih. Thihnak nih a hri in a ka ṭem, Saul nih a kut in a ka khimh. Ṭihnak le lungretheihnak in ka khat. Cu tikah Bawipa cu ka auh i Bawipa ka khamh ko sawh tiah ka nawl zulh awk. Cucaah cun Bawipa hmai ah kaa chawk kho i a nungmi hna sinah khua ka sa rih. Bawipa cu velngeimi le miṭha a si. Kan Pathian cu mi zaangfah thiammi a si. Bawipa nih a awlok a chongmi kha a huhphenh hna. Ṭihnung chung i ka um tikah a ka khamh zulh awk. Cucaah cun Bawipa hmaiah kaa chawk kho i a nungmi hna sinah khua ka sa rih. Bawipa nih thihnak chungin a ka khamh, ka mitthli kha a ka hnawh i raltuknak ah a ka sunghter lo. Cucaah cun Bawipa hmaiah kaa chawk kho i a nungmi hna sinah khua ka sa rih zulh awk. Cucaah cun Bawipa hmaiah kaa chawk kho i a nungmi hna sinah khua ka sa rih. Tuzing a voihnihnak Baibal kan rel hnga dingmi James a ngan pahnih a hme 14 in 18 tiang a si lai. Zumnak le ṭuannak. Ka u le ka nau hna pakhat le pakhatkhat nih zumnak ka ngei ti sehlaw cu zumnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu zumnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a hermi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu an hermi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu bantuk te cu zumnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko. Sihmanhsehlaw a cheu nih nan i thaw hnga i pakhat nih zumnak a ngei, a dang pakhat nih tuahnak a ngei nan ti hnga. Cu tikah kan lehnak hna cu zeitindah tuahnak um loin Mi nih zumnak a ngei khawh ning a si ka hmuhsak tuah. Kei nih cun ka zumhnak cu ka tuahnak in ka hmuhsak hna lai ti hi a si hnga. Hihi Pathian bia a si. Pathian cungah lawmnak um ko seh. Kei cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi ka porhlawtpi ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thla a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Hallelujah, hallelujah. Bawipa cu nanmah he um ko seh. Thlarau he zong um ko seh. Mi thiang Maka ṭial bangin ṭhawngṭha bia tlaing relnak. Na cungah sunparnak um ko seh, Bawipa. A ngan pariak a me 27 in 35 tiang. Jesuh le a zultu hna cu Sisaria Filipi peng khuate tlawng khan an i thawh. Lampi ah cun a thawh hna i, Mi nih aho a si a kan ti dah? Ka chim tuah u, tiah a ti hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu hnol nih profet pakhatkhat a si an in ti, tiah an leh. Cun annih cu nannih tah aho a si na kan ti dah tiah a ti hna i Peter nih Messiah na si tiah a leh. Cun Jesuh nih ka kong hi ahohmah chim hna hlah u tiah a ti hna. Jesuh nih a inglainak kong le a thilainak kong a chim. Jesuh nih cun a zultu kha a cawnpiak hna i mi fapa nih hin temingnak tampi ka huah lai. Upa hna le tlangbawi upa pawl le phungbia cawnpiaktu saya hna nih a kan hlawh lai. Thihnak ka huah lai i nithum hnuah ka tho ṭhan lai, tiah a chim hna. Hihi fiang tein a chim hna caah Peter nih kaa dan deuh ah khan a he i kalpi i a mawhchiat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih aa mer i a zultu hna le khan a zoh i Peter cu a mawhchiat ve i, Ka sinin kal ko, Satan! Zeicahtiah na ruahning hi minung ruahning a si, Pathian ruahning a si lo, tiah a ti. Cun Jesuh nih mi zapi le a zultu hna kha a auh hna i, Zulh a ka duhmi paoh cu mazawm aa ruah lomi nan si lai. Cun nan vailam tahnak kha nan i put lai i na kan zul lai. Zeicahtiah nunnak khamh a duhmi cu a nunnak kha a sum lai i keimah ruang le ṭhawngṭha bia ruang i a nunnak a sungmi nih a nunnak kha a khamh lai. Hihi Bawipa Jesuh Khrih ṭhawngṭha bia a si. A pakhatnak ah nihin ani thiang ni ah caan sunglawi a kan serpiak i punghman kan kal hling tein caan hman khawhnak a kan petu kan Pathian cungah lawmnak ka ngei i nihin hika kan biakinn chungah ṭawl a kan ralpiaktu le caan ngeitu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha a pakhatnak ah chim ka duh i Pathian bia ah lut ko u sih law. Nihin a voikhatnak kan relmi Pathian bia cu Isaiah 55 in 9 a si i zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Bawipa aa bochanmi sal hna i an lungput le Bawipa a bochanmi hna nih zei kan ti lai Bawipa hmaikar ah inkhawtnak an ngeihnak khi a lanter. Sihmanhsehlaw mah Bawipa aa bochanmi hna nih khin harsatnak le mi nih nautaknak a phunphun he tawn hna hmanhsehlaw a donnak ahcun Bawipa nih a dirpi hna i teinak an hmu thiamthiam timi khi Isaiah nih nihin ah hin a kan cawnpiak. Ya u law nihin kan relmi Pathian bia chungah mi hna nih cun an ra i ka kian ah hin a ka tuh hna. Ka khamul kha a ka phuai hna. Sihmanhsehlaw an cungah khan lehrulnak zeihmanh ka tuah hna lo. Zeiruang ah dah ti si ahcun Bawipa cu keimah lei ah a dir i Bawipa cu nihin ah hin kaa bochan i keimah nih lehrul holo tein Bawipa nih an cungah khan rian a ṭuan lai caah keimah cu Bawipa tu kha ka zoh ko i a ka sersermi cu nihin ah hin dai tein kan in piak ko hna a ti. Cun sual a ka put i thanchia a ka chim. A si lomi tein ka cungah khan thil an tlungter. Asinain an cungah khan lehrulnak zeihmanh ka ngei lo ti. Taya a ka cuaitu vialte kha ani ni khat ni ahcun an lo lai i rungrul nih a emi puan bantukin an lo dih ko lai. Zumtu hna Nihin Pathian nih nihin ah hin amah khi i bochan tein nifatin kan nunnak ah hin in khawhnak le Khrihfa kan sinak kha mi hmaikal ah khan lehrulchannak le piatana chuahter kha si lo tein nemnak le Bawipa hmaikar ah khan zei kan ti lai kan cung i thil ṭhalo a kan tuahmi vialte kha ngaithiam nun kan ngei kho nakhnga ca i nihin Isaiah nih a kan cawnpiakmi a si. Mi pakhat khat nih kan cungah le mi pakhat khat nih nan cungah khan ṭhalonak a phunphun ra tuah ko hna hmanh sehlaw a can a phanh tikah cun Bawipa khi zoh bu tein in ko Bawipa nih nanmah tuah hau lo tein an cungah khan lehrul a cham ko hna lai timi nihin a ve khatnak kan relmi Pathian bia cungah hin a kan cawnpiak i nanmah le keimah zong nihin kan nunnak ingkhonak lungsaunak thingfualnak nih hin vawlei hi teinak a pek i mah ingkhonak le thingfualnak le nihin lungsaunak nih hin Bawipa fa kan sinak kha a lanter i mah cungah khan Bawipa thluachuah um timi khi nanmah le keimah zong nih mah kan relmi Pathian bia he a pakhat nak thazaang dah usih ti ka duh. Cun a pahnihnak Salm chungah kan relmi chungah zeidah kan hmuh ṭhan kan ti si ahcun thihnak nih hri in a kan ṭem. Saul nih a kut in a ka tlai, ṭihnak le lungrethei in a kha ti. Cuti-ah Bawipa cu ka au i, Bawipa, ka kham ko so, tiah ka nawl i, velnge zaangfahnak a thiangmi Pathian zaangfahnak cu ka sinah a ra i, Bawipa nih a ka huhphenh i ṭihnak chungin ka um ti ah khan Bawipa nih a ka kham ti. Nihin ah hin ṭihnak le thinphannak le khuaruahharnak le zawfahnak kan ton can tikah hin ti Bawipa khi au ko u si law Bawipa khi zumnak le biatak tein kan vung au si ahcun Bawipa cu kan cungah hin zaangfahnak a ngeitu a si. Kan cungah hin velnge zaangfahnak he chun he zan he kan sining hi a kan zoh i kan aw kha a theih si ahcun kanmah kha maw ah a ratu a si ti Salm caṭialtu pa nih hin a kan cawnpiak. Cu si caah dawtmi Khrihfa u le nau hna, minung pakhat kan bawah le nihin nifatin kan khuatlawmnak chungah hin piatana timi he minung a simi vialte nih kan tawn i a me le a ngan lawng kha a si i a me le a ngan kan ti hmanh ahcun a me le a ngan tiin kan ṭhen hmanh ah khan a ngan le ah khan pan thluahmah i hrial kho lo ding in vawlei nih a chuahpimi piatana khi kan ton ding a si. Mah kha nihin caan ah hin kan zoh si ahcun a caan cang ah ngui ye ce ye piatana kan ton lai, kan vansang lai, kan lungre a thei lai. A caan caan ah ngandamnak caan ah ye piatana kan zawfa lai i khuaruahhar lungre the in kan um lai. A caan caan ah khan piatana kan ton lai. A caan caan ah luhmu ye piatana kan u chuati unau chungkhar na he mong kan hawikom he mong thil ṭhalo a vun cang lai i zan khuade hngilh kho lo tein piatana nih a kan den i zei kan ti lai, kan thi le kan sa nih celh lo tian tein kan inn can a ra um lai. Cu bantu te nihin nifatin kan nunnak ah he cema ye piatana maw, luhmu ye piatana maw, achi ye piatana maw, lingmaya piatana maw, nu le va he fale he piatana maw, asilole nihin company in kan rianṭuannak he piatana maw, asilole kan Khrihfabu chung in piatana maw he ti bantuk tein minung pakhat kan dirhmun cio te ah hin vun ton tikah piaternak le harsatnak nih a kan den tikah khan kan nun a nuam lo i kan khuaruah a har i zan ah kan hngilh kho lo ti. Mah lio can te ah khan Bawipa khi au ko u si ti. Mah lio caan te ah khan Bawipa khi sam ko u si ti. Zei ruang ah dah ti si ahcun Bawipa cu kanmah a kan zaangfah ruangah khan kanmah kham awk ah nihin kan sinah hin a ra caan ti Salm caṭialtu pa nih a ti. Cu bantuk tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah ti kan ti si ahcun atu bantuk tein pakhat cio minung kan si caah hin vawlei nih a chuahpimi piatana a phunphun khi kan ton lai khi le kan ton thluahmahmi khi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a theih caah retheihmi le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, keimah nih daihnak kan pek hna lai ti Jesuh nih khin amah kutan tein nihin a ṭhawngṭha bia ah khan kan hmuh bantuk tein a kan au cu mu. Kan nih kan ton thluahmah mi le nihin kan lungre theihpi le nihin kan van sannak vialte khi Jesuh nih a kan au bantuk tein a ke hram ah khan kalpi in kan piatana khi Jesuh chim awk ah kan nih kan ṭawun a si. Mah khi kan nih kan rian a si ve. Bible chungah zeitin dah kan hmuh kan ti si ahcun mah Salm a ve i ṭhawngṭha a dang le ah khan vung zoh ṭhan hna u sih law. Mitcaw pa Patimu cu khua a hmu kho ti lo i ye kan ti lai, Micaw na hei kha khua a hmu kho ti lo a bo ah khan a mi a caw ruangah khan zei kan ti lai a nun a nuam ti lo. Mah miakan piatana he khan chun he yan he khin kar a hlan tikah Jesuh aw thawng a theih. Jesuh aw thawng a theih i mah aw thawng ka theihmi cu zei aw thawng dah a si ti a mi ing a hmu lo cu mu. A pawm i ummi hna nih zeitin dah an ti? Nazareth khuami David fapa Jesuh khi atu na hmai ah a kal lio te a si hi ti i mah Jesuh na hmai kar ah a kal lio a si ti a hna chungah khin a vung luh cangka tein mah Micaw pa nih khan zeidah a ti kan ti si ahcun mah Isaiah nih a chim bantuk tein kan ca i micaw mi nih khua an hmu lai, kebe mi nih lam an kal kho lai i nihin he mizaw vialte nih damnak an hmu lai an timi Pathian ṭhawngṭha chung i a hna chung in a theihmi khi nihin ka hmai karah a phan ti a theih tikah Nazareth khuami Jesuh ka zaangfah hmu lo ba tein a au cu mu. Zeiruang ah dah ti si ahcun Jesuh khi ka au lai i Jesuh he kan i ton si ahcun Jesuh nih ka piatana hi a ka phisin piak hrimhrim lai. Zumnak le ruahchannak a pi te he a vung au tikah mi tampi nih zeimaw na au leng, zeimaw na au leng. Jesuh cu khika le pe a phan can cu an ti ko nain a siong ma pe bu a au lengmang ko. Tikah Jesuh nih kalta cang hmanh sehlaw he cheh pejul tein a vung aunak aw thawng khi Jesuh a thinglung chungah a vung lut tikah a hnulei a mer ṭhan. A vung kiar hno i zeidah in tuahpiak selaw ti na duh? Bawipa ka mi a caw i khua hmuh ka duh. Atu ko in vun chim u selaw Jesuh he bia an i ruah tikah a sinin piatana khi Jesuh a vun chim tikah Jesuh nih na zumnak ban tu tein damnak kan pek khua i hmu ko a vun ti tikah Jesuh nih chan saupi a mitcawnak khi damnak a vung pe tiah khua ceunak a vung hmu ṭhan tiah mitcaw pa timu cu zeitluk in dah ai nuam khi mu Bible chungah kan rel lengmang. Cu bantuk tein nihin sam a kan rel bantuk tein nihin nanmah le kan zawfahnak le kan lungretheihnak le kan khuaruahharnak le kan piatana vialte phisem piatu dingah Pathian cu a kan zaangfahtu a si i a kan bawmtu a si nihin a kan ti tikah nanmah le keimah nih nihin kan piatana khi mitcaw pa va timu bantuk tein kan khuabil tein Bawipa mah hi kan innchungkhar kan i nuam lo na le Bawipa nih hi nga hin keimah ka nuam lo bik na cu mah hi a si Bawipa khi kan chim i kan piatana khi Bawipa nih a ka phisin pia lai mah kan harsat nai le nihin kan van sak na hi Bawipa nih Nga a kan hmuhter. Cun nihin Jeim a vei ah kan relmi pahnih hlei hleiriat chungah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun kan zumhnak cu kan tuahsernak in kan langhter awk a si. Kan zumhnak cu kan tuahsernak in kan langhter awk a si a ti cu mu. Atu kan chim bantuk tein kan Bawipa Jesuh Khrih khi zei kan ti la tawn kan duh i Jesuh khi a sin in khamnak khi kan i ruahchan si ahcun Jesuh cu kan kawl a herh a pakhatnak. Cun a kan chimmi a bia khi kan ngai i a kan chim ning a bia ban tu tein kan tuah a herh. Pathian bia a dang khi zoh ṭhan hna usih. Thingmui zawtnak pi he a zawmi Naaman ralbawipa pi cu Elisa nih va kal law Jordan tiva ah khan voi sarih vai khol law na dam lai. A theih cu mu dam a duh ruangah khan a huam lo pi tein a va kal i ti khi a vung khol tiah damnak a hmuh taktak cu mu. Ai no ta bantuk tein khin Jordan tiva ah khan kal lo in um selaw mah khi a dam lai maw? A dam nai sai lai lo cu mu. Nihin ah hin nanmah le keimah zong kan theih cu mu. Amana bia ni hen cheuhra cheukhat tampi an ra pe cu mu. Bia ing a phang kho lomi nih za u law tampi an ra kuah. Pe u law pe hmasa nan si lai. Nan zui le zui kho lo tu tiang in peh nan si ve lai. Cheuhra cheukhat cu keimah ka ta a si caah biakinn ah nan ra chuahpi lai. Keimah ka thil a firmi cu a cungah hin dantatnak Pathian bia kan rel lengmang i nihin ah hin Bawipa thluachuah hmuh kan duh cu mu kan innchungkhar kan zapi tein ngandam tein kan duh. Kan nu le va he kan rianṭuanmi a sinpi sehlaw thlafatin tein lakha a tling tein thawh khawh kan duh cu mu. Cun kan fale na upa an vun si tikah innchungkhar pathum pali in rianṭuan kho tein thlakha ah hin thong sarih maw thong hra maw vun hmu seh ti kan duh cu mu. Natein pe u law pe nan si ve lai timi Pathian bia cu zei ah kan rel ti lo. Kan theih ko kan zum ko nain kan tuat lo tikah Rualopi tein kan innchungkhar ah zawfana nih a vung kan den tiah fapi in kan zuah tiah pakhat kan zuah tiah pahnih rian kan ṭuan kho ti lo ti bantuk tein Pathian aunak kha kan sinah vung ra ṭhan cu. Rualopi tein a si lomi a mete zawn ah kan timi nih kan si um siyungpi phan a vung ho i rualopi tein ni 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 thum si in kan um ah khan tong ka nai maw he ti bantuk in thong ka nai maw tin tangka pe kha a vung hau cu maw. Cheuhra cheukhat kan vung pe dingmi cu kum khat chung in kan vung pe dingmi khi vung zoh si ahcun kum khat chung ah hin thong 20 vung ngui kan vung ngei si ahcun thong hnih te khe kan pek lai i Pathian nih ting hnih khi a kan pe ṭhan ding ra si seh. Cun thong 20 vung ngui kan ngia i thong hnih kha kan pe kho lo i a phung men tein kum kha ve hni maw yali he ti bantuk kha kan pe. Asinatein Bawipa nih na ka zumnak hi na theih ko bu tein a si lo caah nangmah chimhring na caah tiin rian pakhat a vung ṭuan tikah kum kha kan hmuhmi khi nihnih nithum tein zei kan ti lai midang pe ah a vung cang na receipt cu mah hi a si a kan ti. Chim duhmi cu nihin ah hin mi James nih a kan cawnpiak. James cakuat chung mithiam Paul nih a kan cawnpiak. Kan zumhnak cu kan tuahsernak ah khan a lang awk a si. Mi pakhat cu hnipuan a nge lo ti nan thei i rawl ei awk a nge lo ti nan thei i aw khim te va um ko aw lum te va um ko nan ti i rawl nan pe tum lo si ahcun a caah zeidah san a tlai a ti cu mu. Hnipuan nan pe tum lo si ahcun a caah zeidah san a tlai a ti cu mu. Cu si caah nihin ah hin Pathian bia kan relmi kan hna chungin kan theihmi nihin kan zumhmi vialte hi a theih sawhsawh le a ngai sawhsawh si loin kan tuahsernak le kan zumhnak tein a kong a ṭhe a phawmi kan si si ahcun Bawipa nih a kan timhpiakmi thluachuahnak cu kan sinah khan a ra ko lai ti mithiam Paul nih a kan cawnpiakmi hi a pahnihnak ah kan hmu. Cun Hallelujah kan aupimi sinah zeidah kan hmu kan ti si ahcun Galati paruh hleili kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawm he ka porhlawpi ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawm hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Khrih vailam ti vailam timi cu nihin ah hin temtuarnak a si. Chim duhmi cu Jesuh Khrih caah temtuarnak vialte hi keimah nih kai thim ko lai. A hmana bia ah a voikhatnak Pathian bia kan rel bantuk tein mi nih a kan soisel hna lai. Mi nih a kan sersat hna lai. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an ra tuah lai i Jesuh bantuk in khawhnak kan ngei lai. Jesuh cu vailam cung an thah lio ah khan a hnipuan an phoih dih. Hlingluching an chen, an tuh, an velh, fe in an chen. Pathian fapa ka si na ti lo maw? Nanmah le nangmah khi i kham ko tuah. Ah kanmah zong hi kan kham ve tuah tiin a kileng a ummi pa nih a sersah. Cil in an chah. Jesuh nih bia ka kham ah a chim lo. Zei ruang ah dah? Hmanung bik ah Bawipa nih ka cungah rian a ṭuan lai i teinak cu ka ta a si ti khi a theih. Jesuh cu an sersa i vailam cungah an thah ko, an vui ko. Mi nih cu kan tei cang, a thi cang an ti. Asinain Bawipa teinak cu Jesuh sinah a vung lan ṭhan tikah thihnak nih a tei lo i Jesuh cu a tho ṭhan. A tho ṭhan hnu in cun ahohmanh nih zeihmah an tuah kho ti lo. Nihin nanmah le keimah zong mi tampi. mipi nih a kan soisel lio ah hin vailam ta kha tlaih ko u si law in khawhnak thazaang te he lehrul lo tein Bawipa kha zoh bu tein kal ko u sih. A cancan ah kan sipuazi tla seh ti mi nih a kan hnawhsiah hna lai. A cancan ah nihin ah hin innchungkhar ah remlonak he um hna sehlaw an innchungkhar ah hin piatana kai seh ti mi nih a phunphun in nihin a a kan chinchauh hna lai. Sihmanhsehlaw mah piatana khi te hnu in kan tho ṭhan hnu in cun a kan raltu pa khi a kan raltu pa khi kanmah kan mi hmai mah khi a kan zoh ngam lai lo i a kan raltu pa khi kan pawng ah hmanh hi nai ngam lo tein amah le amah ningzah mualpho tein Bawipa nih a umter ko lai. Cu si caah vailam hi kan bawa caah hin tlaih bu tein ing khawhnak he Jesuh bantuk tein vawlei a teimi si u si law thawhṭhannak chungah khan teitu kan vung si tikah cun kan ral hna nih cun a kan daw kho lai lo timi maka hin a lanter. Cu si caah dawtmi Khrihfa u le nau hna thawngṭha chungah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin ah hin keimah hi ahodah a si tiin mi nih hna nih a kan hnawh hna. A cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an hin ti. A cheu nih prophet pakhat khat a si tiin a kan an ti tiin pakhat cio tein an theihmi le an hmuhnak kha an chim. Mah lio caan te ah khan Jesuh nih bia a hal hna. Nannih tah nihin ah hin ahodah a si tiin na kan zoh i nihin ah hin nan hmun in zeitin chim tuah u a vun ti. A zultu pahle nih an si. Chun he zan he an e ti an din ti. Cun pat Jesuh nih an hmai kara khan khuaruahharnak a phunphun a tuah ko. Asinain Jesuh Messiah a sinak kong kha an phuang kho lo. An phuang kho bal lo. Nate A nunme Pathian Fapa Messiah na si timi khi Peter nih cun Jesuh he an i um tiah khan feh tein a tlaih tikah Jesuh nih yo u law a thi lainak kong a vun chimh ti zong ah hin Peter nih Jesuh hi Jesuh he ṭhen lai kha a sian ti lo Bawipa cucu si hram hlah seh Jesuh hi kan pawm ah hin a um si ahcun kan caah zong vialte a tling lai timi Peter nih cun Jesuh khi bochannak a vung nge tiah Jesuh he an i ṭhen duh ti lo cu mu. Nihin ah hin chim ka duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun nihin ah hin Peter bantuk tein khamtu Jesuh hi kan caah Messiah a si. Messiah timi cu khamtu timi a si cu mu. Kan bawa chungah hin kan taksa lei in a ralmi, kan thlarau lei in a rami ral phun zakip um hmanh sehlaw Messiah Jesuh, Messiah Jesuh nih a kan umpi si ahcun cu ka ral cu a ka teipiak lai i ka ca i khamtu Jesuh nih lam a ka hruai lai. Zumnak te he Peter bantuk tein Jesuh khi feh tein a tlaitu zumtu Khrihfa si hna u sih timi khi chim ka duh i cu si caah Jesuh nih a ti mizapi le a zultu hna kha a auh hna i aho paoh keimah he hmunkhat te um aa pu lai a ka zultu a si lai. Zeicahtiah a nunnak khamh a duhmi cu a nunnak kha a sung lai. Keimah ruang le ṭhawngṭha bia ruang i a nunnak a sungmi nih cun a nunnak kha a khamh ṭhan lai. Mi hna tampi an ṭuan bia kan theih. Zultu hna an nunnak an bawa chung zong kha zoh tikah vawlei le in zoh si ahcun sathi he a thimi an tam. Temtuarnak le harsatnak le a phunphun an taksa cungah khan ing ko hna hmanhsehlaw an i timmi Khrih Jesuh he thawhṭhannak ping le in ruahchan in an i ruahchanmi khi a mithlam ah khan a vun cuanter ah ter te ahcun Jesuh he an i thleng kho lo i Jesuh vailamtahnak kha feh tein an tlaih i Mah an tlaihmi cung i an ingmi le an tongmi kha an thinlung chungah khan diriamnak le hnangamnak an ngei. Cu bantuk tein nihin kar kan hlannak ah hin nifatin kan nunnak kan buah caah kanmah caah si loin Khrihfa hna tem ingnak he Khrih caah ing khawhnak he kar a hlanmi le a ra lai dingmi Khrih he kan i tawn tiah Khrih nih kan ca i a kan timhpiakmi khi kan mitthlam ah lanter tein zei kan ti lai nifatin kan nunnak ah hin Bawipa caah a nun khomi zumtu Khrihfa si hram u sih timi hi nihin Pathian bia he thazaang kan lak khomi siseh law nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Pathian zumhnak bia. Pathian pakhat ka zum, van le vawlei hmuh khawhmi le hmuh khawh lomi vialte sertu, zungzal in a hmunmi Pathian khat lawng ka zum. Pathian in Pathian Fapa ngeihchun a simi Bawipa pakhat Jesuh Khrih kha ka zum. Khuacaan a um hlan ah Pa sinin hlennak a ing. Pathian in Pathian, ceunak in ceunak, Pathian ngaite in Pathian ngaite, serchuak loin hrinnak a ing. Pa Pathian he an i khat i zeizong vialte kha a ser dih. Kannih minung ca le kan khamnak caah vancung in a rung ṭum. Thiang Thlarau huham in ngakchia Mary chungah tisa semnak a lak i minung ah a cang. Pontius Pilat kut ah kanmah caah vailam ah an tah, an thi i an vui. Baibal ṭialtak bangin ni thumnak ah a tho ṭhan. Vancung ah kai i Pa Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Cun mithi le minung biaceih awkah lianngannak he a rung ṭum ṭhan lai i a pennak cu dong loin a hmun lai. Bawipa le nunnak petu Thiang Thlarau kha ka zumh. Amah cu Pa le Fapa sinin a rung chuak. Pa le Fapa he hmunkhat in biak le thangṭhat ṭi a si. Amah cu profet hna khan bia a chim. Pakhat a simi a thiangmi mi vialte caah a simi le lamkaltu hna he aa pehtlaimi Catholic Bupi ka zumh. Sual ngaihthiamnak caah baptisma pakhat ka zumh. Mithi thawhṭhannak le a ra laimi zungzal nunnak ka hngak. Amen. Halnak a phunphun. Ka dawtmi u le nau hna, hal u law pek nan si lai. Kawl u law nan hmuh lai, kik u law innka kawl nan si lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimh bantukin Catholic Bupi ca le a herhmi vialte kha Jesuh Khrih min in kan Pa Pathian sinah lungkhal tein hal u sih. Kan nu Bupi kha thluachuah vanlut na pek nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Kan Pope Francis kha na kilveng i na zohkhenh nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Siangbawi hna, brothers hna le saya hna nih duhnak bangin an zulh khawh nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Mino tampi cungah Pathian rianṭuan duhnak lungthin na pek nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Vawleicung kakip ah remnak le daihnak um nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Khrihfa vialte hna lungkhat thingkhat in siter nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Khrih zum rih lomi hna kha ceunak na pek nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. A dai ṭhangmi Khrihfa unau hna kha biaknak lei ah na zuamter ṭhan nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Zawtfahnak mangṭam le raltuknak thungin kan kham nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa nang kha kan in hal. Nihin a zawmi hna, a dam lomi hna, tlaihkhihnak a tongmi hna, harnak phunphun tongmi vialte hna kha damnak, luatnak, hnangamnak, lawmnak he na siter nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian, nang kha kan in hal. Atu lio Kawlram buaibainak ah a rauh hlan ah daihnak le hnangamnak lawmhnak kan hmuh ṭhan khawh nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian, nang kha kan in hal. Kan tuukhal a simi kan Bishop Julian kha na zohkhenh i na miphun kha lam ding ah kan hruai khawh nakhnga caah. Maw Bawipa kan Pa Pathian, nang kha kan in hal. Kan thazaang le kan dornak simi maw Bawipa Pathian, Jesuh Khrih min i na dawtmi na fale kan halnak hi rung kan Kan Pa Pathian, vawleicung kakip ah na tlangbawi hna nih chanreu le misurhang he hmunkhat in minung hna nunnak, rianṭuannak, sifak retheihnak vialte le dawtnak kha nangmah sinah an i pechan dih. Cu bantukin atu kan in i kan in pechanmi kan nunnak kan ngeihmi thilri hna, kan retheih thabanak vialte le kan dawtnak kha lungtling tein rak kan copiak hram ko. Na vialte hi kan Bawipa Jesuh Khrih le kan nu bupi i thuinak he form in kan i pechan. Kan si a fah ah siseh, kan si a ṭha ah siseh, nanmah ta kan siter ko, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih men bochan in kan in hal. Amen. Lawmhnak bia. Nanmah he Bawipa um ko seh. Na thlarau he zong ko seh. Nan thin, nan thinlung i hlip hlah u. Bawipa sinah kan thinlung kan i hlip hau ko. Bawipa Pathian kha lawm cio u sih. Aa tlak i a ding ko. Zeizong vialte a tuah kho tu kan Pa Pathian nangmah cu van le vawlei le zeizong vialte a sertu na si. Na sermi thil vialte hna kha na lianngannak le na ṭhatnak in na zohkhenh hna i na himter hna. Kan caah san a tlaimi vialte kha na zaangfahnak in na kan pek caah na cungah kan i lawm ngaite. Maw a thiangmi kan Pa Pathian, kanmah kha ceunak le ṭhawnnak huham in na kan pek i bupi pumpuluk kha zohkhenh awk le kiven awkah na Thiang Thlarau kha na rak thlah caah kan i lawm tuk hringhran ko. Na fale kannih kha sacrament hna in siseh, thlacamnak in siseh rel cawk law vel laksawng kha na kan pek i kan tuahmi ṭhatnak vialte caah a zungzal an hmunmi laksawng pek awkah bia na kan kam. Zaangfahnak he a tlingmi maw kan Pa Pathian, kan pumsa le kan thlarau ca, vawleicung ca le vancung ca i kan herhmi vel a phunphun kha na zaangfah dawtnak in na kan pek. Na dawtnak kha a tlak tein kan cham kho lo nain kan aw ngeihmi vialte kha bupi pumpuluk he fonh in vancungmi le mithiang vialte hna he hmunkhat in thangṭhatnak cu hla in kan sa. A thiang, a thiang, a thiang, van ralkap run Bawipa Pathian, van le vawlei cu na lianngannak he a khat. A sang bik cunglei ah Hosanna um ko seh. Bawipa min in a rami cungah thluachuahnak um ko seh. A sang bik cunglei ah Hosanna um ko seh. Misa thoinak ah lungthin in i tel ve na. Maw kan Pa zungzal a hmunmi Pathian, atu hi caan te ah na fale hna cu hmunkhat ah kan in pum i bupi pumpi he hmunkhat in Misa thoinak kha kan in pekchanh. Misa thoinak ah zungzal a hmunmi Tlangbawi Jesuh Khrih kha Bawipa Jesuh Khrih kan Bawipa nih kanmah can ah nangmah kha biaknak, lawmnak, suaman liamnak le nawlnak kha a tuah. Nihin hi ka hmun ah hin cun kannih nih a man a sung bikmi kan Bawipa Jesuh Khrih i pum le thi kha pekchan kan i duh ko nain kan i pekchan kho lo. Cu a si caah kannih nih atu kan in pekchanmi kan pum, kan lungthin, kan thlarau, kan, kan in duhnak le thangṭhatnak vialte hi rung kan copiak ko. Na fapa nih an pek mi ṭhatnak vialte kha kan in tel ve khawh naklai rung kan bawm ko. Maw Bawipa Pathian. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan cawnpiakmi thlacamnak kha zumnak in cam u sih. Vancung kan Pa, na min thiang ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Nifa kan herhmi rawl kha nihin kan pe ko sawh. Mi nih kan cungah an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sual kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah phakter loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Amen. Maw Bawipa, ṭhatlonak vialte chung khan kan khamh ko, tiah kan i nawl. Atu kan chan chungah daihnak kha rung kan pe ko law, na zaangfahnak in sualnak khan kan luatter law, lungretheihnak a phunphun khan kan humhpheng ko tuah. Kannih cu kan Khamhtu Jesuh Khrih rannak kha ruahchan le hngah in kan um ko. Zeitintiah pennak, aana le sunpar lianngannak A zungzal thangṭhatnak vialte cu nangmah i ta a si. Maw Bawipa Jesuh Khrih, na lamkaltu hna sinah nanmah sinah daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak kan pek hna, tiah na chim bangin kan sualnak kha zoh hlah law na bupi zumnak kha zoh in na pennak i daihnak le lungkhahnak kha rung kan pe ko. A zungzal a nungmi a kan uktu Bawipa. Amen. Bawipa daihnak cu nan sinah um ko seh. Na thlarau sinah zong um ko seh. Pakhat le pakhat daihnak hmaichunnak i pe u sih. Pathian tuufa hi vawlei sualnak kalpitu kannih run kan zaangfah. Pathian tuufa vawlei sualnak kalpitu run kan zaangfah ko tuah. Pathian tuufa hi vawlei sualnak kalpitu kannih daihnak kan pe ko. Lungthin in Bawipa thisa hlannak. Maw kan Pa Pathian, kan thlarau kha na Fapa Jesuh Khrih pum le thi in cawm siseh law nangmah na nunnak hrimhrim kha i hrawm ve hna seh ti na duh. Kannih zong mah thlarau nunnak rawl cu hlang ve u sih law ti kan duh tuk hringhran ko. Sihmanhsehlaw Bawipa thi le sa kha kan hlon kho lo caah kan lungthin in kan Bawipa Jesuh Khrih he i pehtlai in kan thlarau ca ṭhatnak kan cawk khawhnak lai rung kan bawm ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in hal. Amen. Ka dawtmi u le nau hna, keimah dawtnak chungah um tuah u. Nannih nih ka nawlbia kha nan zulh ahcun ka dawtnak chungah nan um lai. Kei ka nawlbia cu keimah nih nannih kha kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u a si ti hi tiin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh mi bia kha i cinken cio u sih. Kan Pa Pathian le Jesuh Khrih kan Bawipa i ve ngeinak le dainak cu kanmah he a zungzal um ko seh. A lianngan Pathian, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in thluachuahnak cu kanmah cungah rung ṭum seh law hmun zungzal ko seh. Amen. Cikha kan ṭhu rih lai. Nihin ni caan ah a hram thawk in dong tiang a sangsang tein caan kam hman piaktu nan zapi te cungah khan lawmnak kan ngei i cun bantuk tlamtling khawhnak ding ah khan media le ṭuanvo kan lak piaktu nan cungah kan i lawm. Online kan telpitu nan zapi te cungah kan i lawm. Bawipa tu nih thluachuah an pe ko hna seh tim te kha a vun chim ka duhmi si. Atu caan ah cun thaizing kip ah a kal dingmi ramthumnak le a kal dingmi Emily Pente chung kha ka hin sayapa nih thlacampiaknak te an ngeih hna lai i hmai ah ra chuak law sayapa nih thlacampiaknak le a thiang te kha an ngeih hna lai.